saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua nĩ saa 1:30 sya wĩoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana wa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩweethĩwa wĩ wa kwaĩla, na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twĩamba ũkũnenga maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kĩvathũkany'o kũthokea Kalonzo Musyoka Muuna Tseikuru na kwathana kũmũkwata mbau. Ndongoi sya ũlei kwathana kũkwatana na kũmwĩnũkya Ruto 2027. Ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo kũvũthĩĩsya Ruto kwĩtya amũika ma Gen Z ũekeo. Na awau elĩ kũkwatĩkana na ũwau wa mpox sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũthokya ũneene naitũ nambanĩ ya 23915, nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya kũya Muuna, vala ndongoi kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya mevo mangavana, ambunge, asomi katĩ wa angĩ makomanĩie mũsyĩ kwa ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, kĩsionĩ kya Muuna Tseikuru, kauntinĩ ya Kitui, vala maumya ũneeni wa kũkwata Kalonzo mbau kũkwatana na atongoi angĩ kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala matũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvinyĩĩa ene nthĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nĩwendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya mavika vaa studionĩ sitũ sya Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwavũthĩĩsya ũkũlyo wa ũekeo ũla President William Ruto ũneetisye mũika wa Gen Z kwĩoo, aiweta ũina vata o na ũmwe nĩkwĩthĩwa mũika now'o silikalĩ yĩendee kũvũthĩĩsya na kũĩkĩĩthya ndũnakwata kĩsomo kĩna wĩthĩanu na kĩkeele mavuti. Mutula avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya kĩsomo kũsũngĩa mokũlyo kũkonya mwĩana wa kĩsomo kya ECDE, CTTIs na TVET kauntinĩ ya Makueni. Nĩwalũmĩlĩlya President William Ruto aambatĩtye ngalama ya kĩsomo masukulunĩ onthe ma mũsingi, sekondalĩ, kĩũvundi nginya yunivasĩtĩ, na vaina ivalũa kwa ala mamina sukulu, o na nĩkyo kĩtumi maandamano ma mũika wa kũleana na silikalĩ ĩĩ mateĩsa kũthela mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. I noticed. Mutula, ũla ĩvikĩte Senate kũnengana ũtheu ĩũlũ wa kĩsomo kya ECD na kĩũvundi kauntinĩ ya Makueni, eweta silikalĩ nĩvĩtĩsye mũno amũika na ũkũlyo wa ũekeo ũla President ũkwenda ũina vaita o na vanini, nĩkwĩthĩwa mĩvango ya silikalĩ ya kwaĩlya mĩkalĩle ya amũika na ĩmwe ya mĩvango ya kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata ivalũa ĩtina wa kũminũkĩlya kĩsomo kyoo nĩ mĩvalanĩku vyũ. It appeared as if it's a neglected aspect of the county functions, and yet on the question that I see the country grappling with and the president apologizing for, this is the category of young people. And if we are to put money in it, if I think we were borrowing to stool young people and give them skills to do this, even some of the things that I see the Ministry of Labour doing, exporting Kenyans to go and clean or become house girls, would be addressed if we were saying we have 300 plumbers, we have 400 carpenters, and we have 400 masons ready to go to Dubai to build the tallest building. It would be a better deal than what I see us doing as tokenism, because the youth think what we are offering them is tokenism and we are apologizing for things we don't know. Ĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwaweta silikalĩ ya oyu nĩyanangĩte kĩsomo ngalama yĩ ĩũlũ kuma ECD nginya kĩla kya ĩũlũ kya yunivasĩtĩ na kĩũvundi, na nĩkyo kĩtumi mĩatĩanĩo ya amũika ĩteĩsa ũthela mĩtũkĩ, nĩkwĩthĩwa vai na myanya ya mawĩa kwa amũika ĩla mamina masukulu. And the country is making a mistake of making it a university expensive, secondary school expensive, and then the threshold for anybody joining higher learning so high that 50% of the population is being left out. No wonder that when they get an opportunity, they come to the streets. And those who then graduate, the 50% that go to university don't find jobs because there are no jobs. And so you have 50% of those who don't go to university and the 50% who went to university in the streets of Nairobi, and you're surprised they're angry. They're angry, and they have a reason to be. Ĩngĩ, ngavana ũũ wa kaũntĩ ya Makueni nĩwatetie walany'o wa mũtandaonĩ wa wosani imanyĩsyonĩ sya kaũntĩ sya kĩũvundi, aiweta wĩna wĩthĩanu mwingĩ. Here, as you move through the villages, you meet children sent home on program. You meet children in the market center, they ask them, "Why have you not gone to school?" And they tell you school fees, including from nursery, you know. I don't know, do you have recruitment drive? These institutions, students used to wear uniform. So I scrapped it because I was told the impression they have is that they are still in school and that the enrollment, in fact, once we scrapped the uniform, the enrollment went up by 60%. We have a system which I have on my laptop for VTCs, for them to, this is how they join. They apply online. So we have a system that we check and that manages them. The advocacy is done in the public centers, market centers, or in our public participation meetings that we do. But when they get to apply, then they go into this platform. And it has worked well for us. Mutula ĩngĩ noweta kana kaũntĩ ya Makueni nĩkwatĩanĩte na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya amũika mamina masomo moo ma kĩũvundi nĩmakwatie ilovia sya kũmatonyethya kwambĩĩsya kwĩyandĩka na kwĩyendeesya kĩ-viasala mawĩanĩ moo. In our case, where we have KCB, we want to walk them to the last mile. When they leave, we want to give them equipment, and if necessary, KCB can then give them resources to fund what you call the startups. Maybe when we visit Makueni County, it's an issue which you can touch on because you seems to be doing very well in partnership, so that at least we can also advise other counties. Yes. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee kũu, Mũsumbĩ William Ruto ũvanĩĩwe kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ syumwa mbũthũ syũkĩte. Ve na vata wake kwambĩĩsya mĩlati ĩla ũnathanie ĩvindanĩ ya ũmbano na amwe ma atongoi kuma Ũkambanĩ vomanĩ ya Mũsumbĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kauntinĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, ũla waweta kana ve na wia wa kana nĩvatonyeka maendeeo asu makaema kwĩanĩw'a ta imwe sya isio ila ingĩ mũsumbĩ kana ũtambũkĩte. Nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla vata wa ũũmwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongele na maũvoo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU vaa kauntinĩ ya Masakũ, mũtumĩa Peter Thuva, nĩ kana mũsumbĩ nĩwaĩlĩte kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo mbee wa atanamba ũtwaĩsya ndambũka yake vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ndaweta kana nĩvatonyeka mĩlati ĩla ũnaathanie ĩkaema kũtwaĩw'a ta isio ila ingĩ, wĩthĩawa ndatambũka na kũnengane mawathano. Lakini hata kabla na wewe hujafika Machakos, tunataka ile mabarabara umetaja, umeambia watu yako, tunataka kwanza yaanze kufanya kazi. Sio uje kutuambia ati nitafanya barabara hii kutoka hapa mpaka Mwala. Hapana. Tunataka barabara kama ni kutoka hapa Machakos kwenda Katundu au wapi, ianze kufanya kazi kabla hujaanza kutuzungumzia. Tuna mashida mengi sana Ukambani. Thwake iko hapa mpaka wa leo haijamalizika. Tuna Athi pale, mto haujasafishwa. Tuna mabarabara haijafanywa. Imetajwa lakini hakuna vitendo. Tunataka mtu akiongea, kama anakuja kuongea na jamaa ya Wakamba, tunataka kwanza vitendo. Mabarabara tuone kabla waziri hajafika Machakos, tunaona barabara inaendelea kufanywa kazi. Kama ni barabara ya Kibo, tunaona inafanya kazi. Lakini hatutaki kuja kuambiwa tutafanya hii, hapana. Tunataka msimamo mmoja. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendee na ũthingĩla vata wa ũũmwe, ndakemea vanene atongoi ala maendee na ũvuĩa waanĩko, na weta kana atongoi onthe nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya wasya wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla wamũweta ta we waĩlĩte ĩthe ndatongoesya mbaĩ ya Mũkamba. Tafadhali sisi Wakamba tuungane pamoja, tuunge kiongozi wetu mkono ambaye tunafikiria kwamba yuko tayari kuchukua usukani 2027. Na yule ambaye anajua anataka kutuharibia jina, tafadhali, wewe sio Mkamba. Kwa hivi naomba Wakamba wote waungane pamoja, Makueni, Kitui, Machakos, na pahali popote Mkamba yuko, tuunge Kalonzo mkono. Na mi nawaambia, hata kama munaitwa mahali, hatukatai watu wakiitwa na mkubwa au wakiitwa na nani, lakini fikiria sana, wakati munaitwa na hamuna kiongozi. Kwa mfano, kuna watu walitoka hapa wakaitwa na mkubwa wa nchi, lakini hatukuwa na viongozi pale. Ni watu tu fulani walikuwa hand-picked, wamechukuliwa, wanaenda na hawezi kupeleka ajenda yoyote kwa kiongozi wa nchi. Tunataka kama ni tunataka kukutana na mkubwa, kingpin wetu Ukambani ni Kalonzo, pamoja na wajumbe wa bunge na MCAs na politicians na wenye viti wa vyama. Hao ndo tunatambua kama viongozi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, ũũngamĩi wa sivitalĩ wa Kangundo Level 4 nĩwaĩkĩĩthya awau elĩ ma monkeypox ala yu me ũsyaĩĩsyonĩ ũtee wa awau angĩ. Kwĩanana na Juliet Mũnyao, mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, nĩ kana awau aa makwatĩkanie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Nake Frederick Kĩmemia, ovisaa wa ũima wa ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, aikũlya ene nthĩ kũendeea kũatĩĩa mĩtalatala ya ũtheu ta kũthamba moko ĩtina na mbee wa kũvulana maũndũnĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũsiĩĩa ũwau ũũ kũnyaĩĩka na mĩtũkĩ, na ũla mawonany'o maw'o nĩ vamwe na kũnyeewa nĩ mwĩĩ, kwimba makũndũ me na kĩw'ũ, kwimba ngaĩ na kũkwatwa nĩ ĩkua yĩteũthela. Boni Mũtisya na maũvoo. Kaunti ya Masakũ nĩyo ya kana kũkwata ũwau ũyũ wa mpox ũla ũnyaĩĩkaa mũno kana kwa mĩtũkĩ. Juliet Mũnyao ayĩkĩĩthya kana awau aya makwatĩkanie Wakatano mũthelu, ateo ithimi syoo syoswa na maũsũngĩo moo maumie mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũkwatĩkana na ũwau ũyũ, na maendee na ũsiĩĩwa no kana kũsiĩĩa ũu kũendeea na ũnyaĩĩka kwĩ ene nthĩ ala angĩ. Na Wakatano nĩtakwatie awau mena symptoms kana kwĩthwa mai present ta mena ũwau tũũwĩta mpox. Na twamosa na kwa mĩtũkĩ, na twatata ũndũ vatonyeka na team sitũ ila sya surveillance na infection prevention. Tweeka investigations ila syaĩle na twamaia nesa katika isolation, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mainatata ũ spread ũwau ũla matonya kwĩthwa me naw'o. Nĩwaendeea na ũweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩendee na ũĩkĩĩthya kana mĩio yonthe ya kũiita awau aya yĩvo, na kana vena mwanya mwĩanĩu wa kũia awau etha nĩvatonya umĩla angĩ mena ũwau ũyũ. Our doctors are doing all what they can nĩ kenda matonya kwĩthĩwa mate na thĩna o na ũmwe. Twĩna supplies syonthe, twĩtũngĩa mũvea gavana witũ Wavinya Ndeti nũndũ wa ũtũetee supplies kwambĩĩa ndawa nginya gumboots na kĩla kĩndũ kyonthe kĩtonya ũsiĩĩa infection. Na kwa minister witũ, Mister Kasivu, na kwa katibu witũ, Mister Rashid, nũndũ wa kũtũtethya kwa vandũ vanene nĩ kenda tũtonye kwĩthwa tũkĩmanage awau maitũ. Asante. Through directive of Her Excellency, we've put everything in place and our teams are sensitized to make sure that those cases have been isolated, and we are also sensitizing our people so that we don't have a spread of mpox in Machakos. Frederick Kimemia nĩwamakũlya ene nthĩ namo kwĩyumĩlasya ĩla methĩwa na mawonany'o ma ũwau ũyũ, no kana makwate ũiiti na kũsiĩĩa kũũmĩw'a nĩ ũwau ũyũ kana kũũnyaĩĩkya. Na ĩngĩ kũendeea na ĩvathũla ĩla makwatĩkana na ũwau ũyũ, mawonany'o maw'o nĩ kwimba ngaĩ, kũkwatwa nĩ ĩkua, kana kwĩthĩwa na makũndũ ala mena kĩw'ũ kana mavia. Ukipata dalili ambayo mwili yako iko na joto mingi, umepata rashes ambazo zinatokea uzaha, na pia kuna kuvimba kwa lymph nodes ambazo Hizo dalili, hizo ndio major ambazo unaangalia kwanza, alafu unasikia mwili umechoka kama mtu ako na malaria ama vitu kama hizo. So ni mzuri ufike hospitali ndio tuweze kukushughulikia. O ta ũu ene nthĩ namo maitawa kũendeea na ũthamba moko mbee wa kũvulana kana kũlika maũndũnĩ kĩvathũkany'o, na mũno mũno kũla kwĩna wingĩ, yĩ nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kana kũkwatany'a ũwau ũyũ. Huu ugonjwa unasambazwa sana kutokana na mtu, kutoka kwa mtu kwenda ule mwingine kwa njia ya kuguza. Ukiguza mtu ambaye ako na huo ugonjwa, so tunasema kwa sasa watu wajifunze kunawa mikono, kwa sababu huo mkono unaweza kuwa umeshika mahali ambapo kuko na infection na ukaweza kukuambukiza. Ile kitu ingine bado inasambazwa kwa njia ya kupitia ngono ama sexual intercourse. Andũ maitũ maikatelemw'e nũndũ ona ũmwe, tondũ twĩ na capacity ya kũsiĩĩa andũ maitũ nthĩnĩ wa kaunti yitũ. Twĩ na team ya kaunti ya ĩla ĩtongoew'e nĩ director wa surveillance, na ũmũnthĩ ũũ nĩtũmũtũmie Kangundo nũkũthi asensitize andũ ala onthe me area-nĩ ĩla mũndũ ũũ ũnaumĩte, na nĩkyo tũkwĩa andũ maitũ kaunti yĩ na capacity ya kũdeal na kaũndũ kala konthe koka kekonanĩtye na ũndũ ũyũ. Kauntinĩ ya Masakũ, kuma Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya maovisa ma mawĩthyũlũlũko na ala ma health practitioners nĩmekĩa saii wĩw'ano wa kaunti ya Kitui kwĩthĩwa noyo ĩkaũngamĩa maovisa ma ũiiti kauntinĩ ĩsu. Ĩseso yĩĩ yĩkĩĩthw'a nĩ mwandĩki mũnene Brown Ashira. Wĩw'ano ũyĩkĩwa saii nĩ mwandĩki wa kaunti ĩno Agnes Mulewa na Chief Officer Lynn Kitwan. Athũkũmi ngwatanĩonĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti yĩandĩke maovisa ma ũiiti, nayo kaunti ĩyathana kũkitĩa aki syoo vamwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ kwaĩlya ũthũkũmi woo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kyama kya athũkũmi ma mawĩthyũlũlũko na ũima wa mwene nthĩ va Kenya nĩkyakwata kũmanyĩka nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩkĩa saii ya mawĩtĩkĩlano katĩ wa mwandĩki mũnene wa kyama kĩu Brown Ashira na mwandĩki wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui Agnes Mulewa vamwe na avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Lynn Kitwan. Ĩseso yatwawa boardroom ovisinĩ wa gavana kauntinĩ ya Kitui vala maovisa mekĩa saii ya kũthũkũma kwa vamwe. Mawĩtĩkĩlano asu nĩ wĩkĩĩku kana kyama kĩĩ kĩna ũthei wa kũwakilisha maovisa ma ũima wa mwene nthĩ Kitui na kĩeleelo kya kũseũvya maũndũ ma ũima wa mwene nthĩ na kũete ngwatanĩo katĩ wa athũkũmi ma ũima wa mwene nthĩ na silikalĩ ya kaunti ya Kitui. And today we were in Kitui under the invite of our very able CS here and the Kitui County Government at large. You all know that this is a requirement by the Labour Relations Act. For any union to operate, you must have a recognition agreement that's going to give way now to either a CBA or now how we want to protect our members. Ĩkundi nĩyaweta kana kaunti ya Kitui ĩna ũnyivu wa maovisa ma ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩũtuma ala mevo mathũkũma mũno na kwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũandĩka athũkũmi no kana kwĩkĩĩthya ũthũkũmi wa ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwaĩla. Signing this is a huge milestone to the public health department, especially the public health officers and technicians. For far too long, we have been on the menu, and now we are on the table. Sometimes when you're on the menu, you are eaten and you are sampled, and when you're on the table, you participate and be part of the solutions of what is actually going on. One thing I request, and I think we have agreed with the CS, is that we have a dire shortage of public health officers in Kitui County. And we are requesting, I know from the next financial year, we are going to have some advertisement coming in so that we can be able to break down on this. By the way, the function of PHOs, ama public health officers, is that we mitigate, we bring down diseases. We don't like people falling sick. We decongest hospitals. We want that money that's being used to buy drugs. The governor can use that money to build roads, infrastructure and other things. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyumya watho wa kũnenge ndaĩa aki sya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na kũkwata na kyama kĩĩ no kana kwĩkĩĩthya maũndũ ma ũima wa mwĩĩ nĩmatwaĩw'a nesa. And we are grateful 'cause our members of Kitui chapter will be recognized as one of the unions, and they will have a say in our Kitui County Caucus Union as other unions. So we are grateful and we request that the union members abide to what we have signed today. The document shows clearly the channels that should be used in case of any agitation by the union, and we are available anytime, any day, so that we can consult more and have unity in our work. Vai syelĩ nĩsyeetĩkĩlana kũkwatĩanĩa kũthũkũma kwa vamwe na kũatĩĩa mĩtalatala ĩla mawĩtĩkĩlanonĩ asu meiweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũsyaa matunda Kitui. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na no ũseo tũkamba kwosa mawoni ngalĩkonĩ ya YouTube, ngalĩkonĩ ya Facebook, sorry, Sylvester Malusi aĩtye, kethĩwa syana sitũ no isomethw'e ũndũ wa kwĩyũngamĩa, ĩndĩ ti kũsoma makaandĩkwe, wĩthĩwa wĩ ũseo mũno, na tũkĩekana na kwilĩanĩla kana blame shifting. Na ĩndĩ ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook. Ngalĩkonĩ ya YouTube, Samri Shapei aĩtye one term. Na ĩndĩ asu nĩmo mawoni. Twamba kũthi ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 27 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 28 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 29 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 30 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wathanthatũ matukũ 31 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723152515, 0723152515, kana 0759006207, 0759006207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũseo kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye maũvoonĩ nĩnaũnengelelya vala ndongoi kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya mevo, mangavana, ambunge, asomi katĩ wa angĩ makomanĩie mũsyĩ kwa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kĩsionĩ kya Muuna Seikuru, kauntinĩ ya Kitui, vala maumisye ũneeni wa kũkwata Kalonzo mbau kũkwatana na atongoi angĩ kwĩtya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, vala matũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ruto must. Yeye mwenyewe kijana wake alitekwa nyara, alikuwa set up by the system. Sisi wote tukikaa pamoja, ushindi utakuwa wetu katika jina la Yesu. Sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua kumtoa mtoto wetu atoke nje sasa akaombe kura. Sisi hapa tumekuja kukuambia, toka nyumbani sasa. Hapa ni kwako. Hakuna mtu anaweza kuingia hapa. Toka nje, enda uombe kura. Wale wamezoea kudharau jamii ya Wakamba, wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Chama cha Wiper kimekuwa steady, and Wiper was the glue that held Azimio together. I thank the governors of the three great counties, Malombe, Junior, Wavinya. Hawa gavana watatu wamesimama pamoja, wamesimama na ndugu yetu Kalonzo. Nashukuru senators wetu wote watatu wamesimama na Kalonzo Musyoka. Na wabunge wote wa Ukambani, hata wakati wa Yes kura, walisimama na wananchi. Wakati wamenyemelea Riggy G, Ukambani yote walisimama na Riggy G. Leo tunataka tuambie watu wa Ukambani, wema hauozi. Tafadhali, ndugu zangu, dada zangu ya Ukambani, stay behind your leader, Kalonzo Musyoka, na hao masenators wetu, alafu tuketi pamoja, tuunde serikali, na kila mtu atafurahi kwa sababu kutakuwa na maendeleo inaonekana. Huyu Kalonzo Musyoka na hii Wakamba William Ruto anadharau. Nataka mfundishe yeye adabu kwa debe. Na mimi nimekuja hapa kusema tumekubaliana. Tutafanya kazi na huyu Kalonzo. Na sisi ni watu ya shukurani. I want to assure you, kama huyu Kalonzo na Wakamba watapata madharau, haitatoka kwetu. Sio sisi. Sisi ni waungwana. Huyu Ruto tulimfanya heshima, tukamsaidia akakuwa rais, akatuonesha madharau. Kĩmanyĩsyo kya survey kana ISK va Kenya nĩkyakũlya silikalĩ ĩtũmĩe na waĩlu maũndũ ma teknoloji kwĩsĩla kũia records sya itheka kĩeleelonĩ kya kũmina ngusanĩsyo mũvĩanĩ wa itheka. Aineenea ũmbanonĩ wa mwaka wa annual Mombasa, ISK President Eric Nyadimo nĩwaelesya kana mathĩna amwe ala mekũmbĩlaa mũvĩa ũũ maumanĩte na kũiwa naĩ kwa records sektanĩ ĩĩ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea ĩkomanonĩ ya surveyors vaa kauntinĩ ya Mombasa, President wa ngwatanĩo ĩĩ Eric Nyamido nĩwaweta kana kũkosekana kwa rekodi sya itheka nĩkwĩthĩĩtwe kũyothothea vanene ngusanĩsyo sya itheka vaa nthĩ ya Kenya. The Kenya's land sector is under increasing strain from population growth, climate variability, and competing socioeconomic needs. As the urban centers expand and the environmental pressures mount, we are called to ask, how can we manage land in a way that is just, efficient, and sustainable for current and future generations? This conference will explore this question deeply, guided by the principles of green land management and inclusive spatial planning. One of the things that we will be addressing is apportioning space and needs, and of course, the delicate balance between the competing resources and competing requirements. Nũkũweta kana vena vata wa mũvĩa wa itheka wĩ mwamba na ngwatanĩo ĩĩ ya ma surveyors kwambĩĩsya kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-digital kwia records kũĩkĩĩthya kana syĩ ũsũvĩonĩ nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ii o vamwe na ũvenani. We are saying that at the heart of the theme lies a call for balance between development and conservation, private interest and public good, innovation and tradition, and green land management will offer a framework that would balance and ensure that we can have economic rationality and social equity in spatial decisions. Ngwatanĩo ĩĩ yu nĩyaweta kana nĩyumĩte kũthũkũma yĩ mwamba na ene ianda kĩvathũkany'o. Kyeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaĩlye ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kwĩsĩla kũkwatĩkana kwa mavalũa ma itheka kana title deeds, vala waumbũla kana nĩkwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa mathĩna kĩvathũkany'o mevo ma survey kũtwaĩw'a nĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o na kũtuma kĩtheka kĩmwe kĩthĩwa na title deeds mbingĩ, ũndũ ũla makũweta kana nĩũsangĩĩte vanene ũvenani na ngusanĩsyo sya itheka. Partnering with stakeholders to protect, restore, and promote sustainable use of terrestrial ecosystems, sustainably manage forests, combat desertification, and halt and reverse land degradation and biodiversity loss that is espoused in Sustainable Development Goal number 15. This conference will therefore enhance our contribution to Kenya's economic development process. We take note that there are challenges and opportunities in the land sector, and as an institution, we recognize the complex challenges faced by the citizens across the country, including the development of informal settlements, insecure tenure, land degradation, overlapping mandates, and a lack of up-to-date valuation rolls. Through this conference, ISK will be seeking to bring these issues to the forefront to be able to offer practical solutions with emphasis on how we can leverage technology, how we can strengthen institutional collaboration, and how we can advocate for policies that would support green infrastructure and climate resilient development. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũilekany'a na maũvoo asu, koti wa ĩũlũ nĩwaleana na ũkũlyo wa kũsongya na mbee mũthenya wa kwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a ĩkoani kũkonĩa wangangany'a wa mũũnda wa Matuu Wendano kwa ĩlungu ya myei ĩtatũ. Mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo nĩwathana kũnengane ũtw'ĩo wĩna wĩthĩanu ĩũlũ wa ũndũ ĩkoani yĩĩ yaĩlĩte kũendeea kũsilwa ĩtina wa esilĩlw'a elĩ anene ĩkoaninĩ yĩĩ, ala nĩ Harrison Nzioki na Christopher Muindi, kũvũthĩĩsya syĩkalo sya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ savalĩ itatũ. Oyu maiweta methĩĩtwe me asitĩĩe nĩ ũwau. Ũtw'ĩo ũkanenganwe matukũ 24 ma mweinĩ wa mũonza. For the settlement of the outstanding amount. Very well. So we can have the matter mentioned on the 24th of July to confirm, to take a hearing date and to take directions on how the case will proceed against the accused persons who are unwell. So accused persons to notify their counsel. If the documents were sent to your counsel, just confirm with him so that when he come for the mention, before he fix a hearing date, he can confirm he received the documents. Tũisonga na mbee, ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na ala manaĩ maminista Justin Muturi na Mithika Linturi, na kwa vamwe nĩmatangaasa kwĩka kyonthe ungu wa ũtonyi woo kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ũsakũaninĩ wa 2027. Maineena kyathĩnĩ kya kũmũthokea Kalonzo mũsyĩ kwake ũtũinĩ wa Muuna, wodinĩ ya Seikuru Mwingi North, kauntinĩ ya Kitui, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla kana agenda yoo ya mbee nĩ kũĩkĩĩthya Ruto nĩwenũka nĩ kenda kũtangĩĩa Akenya kumana na kĩla makĩta ũtongoi mũvuku wa kũnyamasya Akenya. Erastus Kĩthũku wa Nzomo ena maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kyaete vamwe atongoi kĩvathũkany'o kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, atongoi ma kuma vaa Ũkamba na makili ma ene nthĩ, atongoi aa nĩmeetĩkĩlana kũneena na wasya ũmwe na kũsakũa ũmwe woo kũsindana na President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Mimi naomba Wakenya mtulie, mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara, si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi na serikali ni kuu. Mmoja atakuwa president, mwingine atakuwa deputy, mwingine atakuwa prime, mwingine atakuwa speaker. There is enough space for all of us. Kenya imeamua Ruto must. Jana TIFA imeonyesha wazi, 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Ruto one term. Ruto Sugoi direct. Harambee! This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Atongoi aa nĩmaendeea na kũthingĩlĩla kana Ruto nĩũemetwe nĩ wĩa, namo agenda yoo ya mbee nene nĩ kũmwĩnũkya nĩ kenda maũndũ vaa Kenya maĩle, nũndũ kũvikĩĩa vau kwĩanana na atongoi aa, nũnyamaĩtye Akenya kwĩsĩla mĩvango yake mĩthũku na syĩko sya ũtekani wa nyara kwĩkinyĩĩa. Mr. William Ruto, you swore to uphold the Constitution of Kenya. You swore, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses. Na haitakoma hapo impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Ni lazima mkomeshe abduction. Na kama mnaomba msamaha, uwe realistic. You cannot give conditional apology. Ndio Kenya iendelee, Ruto must. That is the most important thing. Na yeye anashinda akitupigia kelele ati hatuna agenda. Tuko na agenda. Agenda ni kufukuza yeye kwanza. Kwa sababu Ruto ndio tutengeneze uchumi, Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini? Ndio tumalize mambo ya mauaji ya watoto, lazima afanye nini? Wewe panga ajenda yako ya wizi. Panga ajenda yako ya kuua vijana. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatavya mbaĩ ya Mũkamba kana mo ta ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩmekũendeea kũũngama na Kalonzo, vaa aimathuthya meyĩandĩkĩthye ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kenda kũmwĩnũkya Ruto, na ũla kwĩanana na Gachagua ta wĩthĩĩtwe aivũthya mbaĩ ya Mũkamba. Iko barabara Ruto amejenga? Iko maji? Iko stima? Sasa akaambiwa na akina Kawaya, "Wacha tukusaidie tuunganishe mawaya, tukutafutie uongo ya kwenda kuambia waka." Kwa hivyo, uongo inatengenezwa pale Ikulu. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja, mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani, upatiwe 2,000, uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi, wapewe pesa, wakule, wazime simu, murudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Kwa hivyo mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Na kwa mtandao mtusaidie. Si ndio? Kwanza hii Kasongo anaogopa nyinyi sana. Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha. Kenya kwanza. Tutatoka katika kila pembe. Tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? We want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler, sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Kuma ũtũinĩ wa Muuna Sekuru Mwingĩ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ mũvea wĩ mwanya mwendwa Erastus nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twendete ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. Myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, nĩgetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naeka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 27 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 28 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 29 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 30 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Kambwit na Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yĩanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ, wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723 152 515, 0723 152 515, kana 0759 006 207, 0759 006 207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei 3 waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei 3, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers, ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757 568 479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩlye. Mũvea wa ũiiti nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ athoosya ma kumbatũ kwĩ syana katĩ wa myaka 10 kũvikĩa myaka 17 na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ ũitĩsya kũvena mavalũa ma license ala mathooasya syĩndũ isu nĩkwĩthĩwa maikũatĩĩa mĩao ũndũ vaĩlĩte. Kwĩanana na mũandĩki mũnene mũveanĩ ũũ, PS Muthoni, nĩ kana nĩvethĩĩtwe na mĩtuo ya kũtelemya vala syana nini siũtũmĩa kumbatũ kwa wingĩ na mbee ĩyongeleka kĩla mũthenya. It's a really, really worrying trend, and especially to school-going children of ages between 10 to 17 and the university-going students, because some of these products are flavored and they are very attractive in terms of packaging and are deceiving. But when you look at the health part of it, they are causing chronic and respiratory diseases to both the young and the old. Therefore, for the people who are engaging in the trade in regards to these novel products, we will come for you, and especially when you distort the information in regards to packaging and also the content that is in those novel products. Children between the ages of 10 and 17, over 650,000 children of this age have experimented with tobacco and nicotine products. And in this year's theme of unmasking the appeal and exposing the industry's tactics, and especially marketing through social media, the very appealing packaging of tobacco and nicotine products, we are asking the parents and telling them that they are very key stakeholders, that they must help us. We must work together so that we are able to help the future generation, and especially in the reduction of tobacco use and nicotine use in this country. We have seen many times that we approve products and we give license to merchants who are bringing these products into the country, and thereafter they bring a different product which has content that is more dangerous to the use, to Kenyans and many other. Therefore, we want to warn the tobacco industry that we are going to continue with the crackdown. Tũisonga na mbee, President William Ruto nũatĩanĩie na ndongoi ya ODM Raila Odinga kũũya Kisumu nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvingũa nyũmba sya thooa mũnini. Ruto nĩwamũkathĩa Raila kwa kwĩtĩkĩla kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base. Raila ayumbũla kana nĩmanenganĩte kĩtheka kya kwaka nyũmba isu kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala mate na mawĩkalo nĩmakwata. En mar njugu. Mar ang'wen en lupo mar rech. Winjo kamano? Winjo maber jothurwa? Mradi hii ambayo mmeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja ya mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida tano. Haki ya kibinadamu, ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. Tatu, haki ya malazi. Nne, haki ya afya njema. Tano, haki ya elimu. Sawa sawa? Haya ndiyo maadui matano ambayo tunapigana nayo. Ndio sababu serikali imeingia kwa hii mpango ya Affordable Housing Program. Sawa, jothurwa? Sawa sawa? Ndio sababu sisi hapa tumepeana hapa ekari 5 kwa serikali ijenge manyumba kwa wananchi wetu. Wale majamaa wengine, si mnawajua? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira. Mimi nataka niwaambie, wale watu wanasema ya kwamba watatuletea kisirani, Na mimi nawaambia, wasituletee kisirani, sisi tunataka kuendelea na kazi bila break. Watu wa Kisumu, mnataka wale watuletee siasa mfululizo ama tuendelee na kazi bila break? Tuendelee na kazi bila break. Tufanye affordable housing, vijana wapate ajira, turekebishe kilimo, wakulima wapate pesa, tuendelee na uvuvi, watoto wetu wapate ajira na tuzalishe chakula ya kutosha.